Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tachitika mwayi kuti mu program yathu ya lero tikhale tikucheza ndi mneneri wa chipani cha MCP Malawi Congress Party a Jesse Kabwira. Pachitikatu zambiri ku chipani cha MCP. Dzuloli tamva ndithu kuti ayi komiti yayikulu yoyendetsa chipani chimenechi inakumana ndithu mu mzinda wa Lilongwe kukambirana nkhani ziwiri zitatu. Kodi kumeneko akambirana zotani? Kuli nkhani ya leader of opposition. Kodi nkhani imeneyi ku chipani cha MCP ikuti bwanji? Nanga nkhani ya speaker ikuti bwanji? Izi ndi nkhani zina zikulu zimene ife ngati Malawi tikufuna ndithu titamva kuchokera ku chipani chimenechi. Koma tisanayambe ndithu kukambirana nkhani zimene zoti ikambeko pang'ono nkhani yokhuzana ndi chisankho chimene chinachitika pa 16 September kuti pakadali pano kodi kuchipaniko zikuyenda bwanji. Nanga zotsatira anazilandira motani pakadali panopa. Mwina akuchita zotani kuchipaniko kupita chitsogolo. Ndikulandireni a Jesse Kabwira, mwaswera bwanji? Taswera bwino kwa inuyo ndithokoze pokhala ndi ine lero. Chabwino, tathokoza kwambiri. Tikuyankhulana nanu muli kuti? Panopo nyumba tu ya Malawi Congress Party paja enafe chipani chathu chili ndi pakhomo city cabaret ndeti pa headquarters. Pano muli kumenekoko? Yes. Zokambirana zikupitirira beti namva kuti dzulo munakumana ndithu mumakambirana kumeneko. Timakhala kumeneko anthu osiyana ma director osiyana monga ndakamba nanga ndi nyumba yoti tinapanga kale tinazo soma district osiyana ndamene tinalembedwa kuti tidzigwirira ntchito a Malawi Congress Party timapita ku office ukavas kumagwira ntchito. Lero nali ine Ansonda tinali pamodzi so ndi Bambo Msungama tonse kuti tione kuti tiyenda bwanji chitsogolo. Ndimafuna ndiyambe kaye ndikufunsa kuti kodi Akabwira chipani chanu chilimba ku opposition zaka 5 zikubwerazi. Apa tikamba ndithu mwezi watha muli ku opposition. Mulimbako ku opposition iku? Mwina funso limenelo silingafusire Malawi Congress Party fuka ifetu ku opposition takhalako 26 years. Tinde experience kwambiri. Mutati mutenge zaka zimene takhala ku opposition ndi zambiri koma tinapanga survive kubwerera mboma. Nthawi chimene takhala mboma mukatenga ndi nthawi imene kunali ujenawa akamuzu. Ndi zambiriso. So mbali na iliyonse Malawi Congress Party sidzatha. Ife ndi anu akanda leo osakukamba panopo ngakhala amene apita ku State House yo ndi anu obereka ife ya Malawi Congress Party. Munazolowerako ku opposition. Munazolowerako ku opposition kwe? Ndi kumene timalowera mboma. Timachoka kumene kukalowa mboma. Ndepa jatu muli ku opposition munkati ku opposition ndi kumanda kukuonekadi ngati kumanda? Ndi kumanda palibe munthu angafananize kukhala ku opposition ndi kukhala kuboma. Koma chimene ndikukuza nchoti ife kumandako tilinako experience. Timadziwa kuti njira yambiri yochokera kumeneko ndiyoti mzipanga zimene Malawi akufuna. Moti pano tikukamba pano ngakhale tinali dzulo kumkumano mene mundipatse nthawi yolongosola koma takonzeka kuti mmene tikupita ku parliament Malawi adziwe kuti ichi ndiye chipani chimene chimayenera kuti chikhale chili mboma ndiponso chipani ichi chimaganizira ife kuposa wina aliyense. So tinazolowera ife chifukwa choti ndife chipani chifukwa choti timafuna kuseva Malawi sitikuopako ife tudzoti sitikhalitako. Ndimafuna mwina nditangopeza somwayi tisanayambe kukambirana nkhani zina kuti munkazikonzekeretsa ngati chipani kuti china chilichonse chitha kuchitika chisankho titha kuluza kapena titha kuwina. Ife sakunamizeni timazikonzekeretsa kwambiri kuti tiwine. Zoti anthu amatha kuluza ndi zimenezo palibe amene ngakhale ukabereka mwana sukonzekera kuti atakufa kapena atakhala moyo. Umakonzekera kuti mwana wawe akhale moyo. Zina zake zikasokonekera umayenanso kudzuka ndikudziwa kuti kodi zinthu zayenda bwanji. Ife mutafuna kudziwa kuti timapanga chani timakonzekera. Kukonzekera kuti tipitirize kulamulira. Ife sitinakonzekerepo failure. We were ready ndipo mpaka pano timadziwa kuti ife we are the best outfit for dziko linolo. Moti munazizimuka ndithu kuti zatheka bwanji zizife okhala ku opposition.
kwambiri si chinthu choti mene tinakonzekera ndi pang'ono pomwe ndife ndipo mtati mubwere mpaka pano ambiri ndi chinthu choti tikadzuka mawa timachita kuti tizikumbutse koma chifukwa choti ife dziko lino timalifunira zabwino amene timayika patsogolo ndi Malawi osauka wakumudzi chifukwa cha chimene chocho achakwera amatikumbutsa ndayi zonse kuti musadandaule za ululu wa inuyo tengerani kuti tidakafuna kuyikoka nkhaniyi tidakafuna kuti pano kukhale bloodshed bwenzi please zotani bwenzi anthu akumudzi akuvutika chotani tikakumbukira pamenepo ife akongresi sitidandaula timangonena kuti muzonse tizitokoza Mulungu. Mawu awa mwayankhulawa munalankhulaponso masiku angapo apitawa tikulankhulana kuti yayi tidakafuna tidakachita mwakuti koma tangochita izi. Do you understand kapena mumavomereza kuti Amalawi sanakuvotereni pa chisankho chapita chija pa 16 September? Hai ifeyo sitingakunamizeni kuti tikunena kuti Malawi aliyese anativotera kapena we don't understand. Ndipo I think mukafuna mumvetse chizungu cha understand elections palibe chipani chimene chimamvetsa understand election than ifeyo. Ifeyo tikuze ni munapanga election yochotsa dziko linochoka ku one party state kubwera kuti naima ndi ifeyo. They don't school us about understanding elections. Ifeyo maeso timamvetsa ndipo tikamayankhula chinthu kudziwa chimene tikupamba manipetete de apa mwandifusa ndikulongosolereni inu nomwe mukudziwa bwinobwino kuti pene timakavota kunali anthu oti adakatsekeredwa kupita kuchipatala chifukwa choti iwo amatichani kumagalira kufuna kuzipha akunena kuti alandera ndalama izi sitimanena ifeyo amanena ndiwo inunso mukudziwa kuti kuli masenta amene zinthu sizina balance mpaka natinalemba ma irregularities kupita ku court sikuti tumene achakwera amati akupanga withdraw analibe case no koma atapita ku court ndikuona kuti zimene yanena court yanena kuti make it upanga announce my irregularities anuwa apite ku constitutional review anaona kuti zitenga nthawi ndipo zibweretsa mavuto pamalawi pano ndeti kamatero siri tikuyankhula lero ndifamisala tikuyankhula ifa choti tinaganiza zoti we should love this country more than anything else ndipo chimakhala chowawa tikamanena izi chifukwa cha selflessness kusazikonda kwachakwera kukonda dziko lino ndio wina adziona adzima pasanja kuti kodi mvetsa look tikamanena kuti there were irregularities it's because they were si ife amene tinanena kuti kugwidwe maballot paper amene sana pangidwe print ku Dubai anali kuno it's not us akabwira potengera mmene mwalankhulira apa ndimafuna timvetsetse bwinobwino Amalawi so amvetsetse kunjaku ngati chipani cha MCP inuyo mumaona kuti chisankho chinachitika pa 16 September chinali ndithu chinayenda bwino was it credible fair I say ine ndikuze ni monga oyankhulira chipani kunali ma challenges mukudziwa nokha kuti tikubwereza kuvota in other centers mpaka na make inafika popanga quarantine ma center ena chimene ndikufuna mudziwe apa ndichi sikuti tikamanena kuti kunali ma irregularities tikunena kuti ife sitinavomera kuti zikhale mene zilili Malawi Congress Party yavomera kuti zikhale mene zilili makule Mulungu ife tichepe koma izi sizotanthauza kuti tikuti kunalibe ma irregularities lero nyamukani mukayang'ane mukapeza kuti kuli masisa amene samapanga balance sine ndikunena kuti pitani kwa zimene zinaperekedwa ku court now just because we decided kuti sitikufuna kupanga drag dziko lino into fights into zinthu zochedetsa chitukuko Amalawi itakufunika aende ndi economy yawo Amalawi akufunika azito apita kuntchito we don't want nkhondo ife tidakakhala kuti tinasankha kuti okay my irregularities awatentitere last time DPP itapanga izizi zinatenga nthawi yaitali bwanji tinali m'misewu mashopa anacholedwa kudali nkhondo koma tidapita ku court chinachitika ncha maisa tinakapezeka kuti anabade anthu amenewo nde ulendo uno tikuti monga chipani tinasankha kuti izi zisiyeni 5 years yoifakhala ife tili kunja achakwera anasankha kuti ngati ndikhale nkuoneka ngati chitsiru Amalawi ali pa mtendere ali pa ufulu ndezi mene yo ananena ananena kuti Mulungu akhale Mulungu izi zisiyeni mene zakhalira muzaka 5 zimene munali pampando mumalamulira ngati chipani cha MCP umoyo wa Amalawi ena madandaula kuti
tukumana ndithu muzovuta moyo ukuvuta kwambiri ukuwawa ukutentha panopa do you understand kudandaula kumene amalawi amadandaula ku opposition kumene muliko panopo ise monga chipani tikufuna tigwirizane nawo amalawi pa zaka zimene ife timalamulira umoyo umalimbadi chosangalatsa simalimba kumalawi kokha mupite ku Zambia mupite ku Mozambique umoyo umalimba ndizoona ndipo amalawi sakunama maprice anakwera kwina kulikose chosangalatsa ndichi tata mwezi tifetira choka chikuchitika malawi ndicha mitengo ikukwera lero pita mukaone fetereza amene chakwera nkatayo apanga pa 90,000 anzati wakuika pabwa mukaone mitengo ya magetsi mukaone chilichonse chikukwera osati ife chotawa kuti vuto ndirakuti avomera okha APM Sunday anayankhula okha kuti kuli mavuto kunja kuno kuli ma problems amene akuvuta kuti apange zinthu zakwerapo so munena zoona kuti umoyo unalimba sitikwakanira amalawi koma ine nditakukuuzani kuti lero pa date la lero sichakwera kulamulira umoyo wafewa ukulimba betu kodi zinthu zakwerako mu boma ili la DPP okay tatiyeni tifusane pano inuyo pamene mundiyankhula apa pano sugar panopo wakwera ntengo kuposa amene tinalipo ife kapena pano mafuta fuel alipati koma si a DPP yankanena kuti mitengo ya mafuta inakwera ya sugar inakwera iwo asanakhale pa mpando kuyamba kulamulira zinachitika ine ndikuti panopo ife titatuluka pa 16 tikunena date la lero ali pa mpando ndani ndichikuchitika ni mitengo ndichani anthu uno tikamafusa even ifeyo gwira news tizikamba zoona ndikukufusani kuti date ya lero inuyo amene mulipo I'm sure mwalipira magetsi pamene mulipo ndioseka kapena ndiokwera ndimafuna nditengere pa zimene mukukambazo kuti ife timvetsetse bwinobwino ngati amalawi kuti mukucheza kwathu kwa Malawi athe kumvetsetsa bwinobwino a DPP akumana kuti zinthu zimene inu mukuzitchula tsiku la lero zinakwera asanalumbiritsidwe apita Mutharika kukhala president wa dziko lino ndelero mukuti zinthu zikukwerabe nde ndimafuna timvetsetse pamenepo kuti kodi zikukwerabe zinthuzi zakwera lino apita ali pa mpando ngati mtsogoleri yes nene apita alowaliti pa mpando sugar wakwera liti achakwera achoka liti mafuta petrol wakwera liti kodi akuluakulu munthu mukati mwanchotsa wapanga concede inu mukuchotsa anthu ntchito mukunena kuti wakhalapa we are in charge nchifukwa chani kuti kwakwera mitengo matana asanachoke chakwera kukakhala zabwino muli tikupanga ndife iuze ni DPP you cannot say zabwino zokha ndeza ife zoyipa ndenza chakwera masewera ameneyo kaya ndibodza auzensona anthu kuti misewu mukuyendayo anayika ndi chakwera auzensoni kuti ngati kuli cancer center kuno anayika ndi chakwera auzensoni kuti ngati anthu akumpoto amamva kuti ife ndi wanthu anapanga ndi chakwera osamangothamanga kuti Dr. Jessica Bwira anatasisa mitengo do you have any regrets as a party kuti there are some things in 5 years kuti there were some things that you could have done better mina ma decisions amene munkapanga do you have some regrets tisanapite kuma regrets ati pipi anatayika free education ilipo ali pa mpando tapa ananena kuti ati pasa chakudya cha free ndimona ngati tikambeka zakuchipani cha tisanapite kumeneko ngati mufuna kufusa zoti tilimba fuso alimba ati pipi ndi boma ananena kuti iwo apereka 5 billion ameneyo nthawi yawo ikwana tiyabweresenso pano tikhale tikucheza nawo kutsogolo lero ndi 1 month the 1 month madam Malekano tikuti pa 1 month ananena kuti tikangolowa free education ya secondary anthu atija for free ku university ndechonde mukatifusire kwa iwo kuti alowatu olemekezeka Dr. Jessica Bwira do you have any regrets kuti muli muboma zaka 5 mwina zinthu zina you could have done better yes just like any human being mena akudandaulira awawa DPP kuti chilowere ni 1 month sana kwaniritse even one thing ndimene ifeso tikudandaula kuti pa 5 years timadandaula kuti tinakumana ndi covid pa 5 years tinakumana ndi cholera mandimba timadandaula kuti pa nthawi yathu mitengo imakwera dziko loseri yes
we have those regrets. Izi sizotanthauza kuti panalibe ma mistakes. Koma tikamacheza ndi dziko la Malawi tidzinena chilungamo. Having regrets does not mean you failed. Even our alini ma regrets, it doesn't mean kuti they are not governing. Ma regrets ati fetnatenga boma pa nyengo yovuta. Nyengo yoti dziko loseri mitengo imakwera. Ndimaona ngati tikambeza ku chipani cha MCP chifukwa awa ndi 1 month. Do you expect kuti mu mwezi umodzi akwanitse malonjezo onse? Then ndimati awawa ananena kuti okha ase ukatenga manifesto yawo. Manifesto yawo ananena kuti akangolowa. Ananena kuti akangolowa. Si inena alembera manifesto. Izozo ndetieni mukitenge chipepa chawo mkatika ananena kuti upon entry. Olemegezeka Dr. Jessica Bwira. Ndimafuna ndipemphe kuti conversation ndiya inu kuti mulimba ngati chipani cha MCP. Ndimafuna kuti a DPP wa tisakambe kwambiri pano chifukwa mulibemo kuti they can defend themselves. Ndimafuna ndipemphe Dr. Jessica Bwira kuti let's focus on MCP. Ndakuyankhani mai malekano kuti tilimba ngati chipani tilimba mukukonza zotani ku chipaniko moving forward. Thank you. Number 1 ndikufuna ndikuuzeni pano Malawi esa kuti mvera ife osati kulimba kokha tipambana ndipo tibwerera mboma. Ndakuyankhani number 1 why nkhani ndi dzulo tinali ndi national executive meeting choyamba ndichi inapangidwa attend with a 98% attendance. Zimezo zikuonetsa full confidence ya Malawi Congress Party on Dr. Lazarus Makasi Chakwera. Tilimba ife chifukwa tikatuluka tikuona zimene tinapanga zitikukozolozeka zimene anapanga Chakwera. Tilimba chifukwa choti dzulo titakumana ali Yesen Sergeant Chitipa wanena kuti wathu Chakwera ndipo chathu chipani ndi Malawi Congress Party sitingapite kulikonse. Tilimba chifukwa tikudziwa kuti pa zimene zachitikazi tikuikapo tikutengerapo maphunziro moti taika commission yoti itipangire independent investigation. Tione kuti kodi iyama ti voter protection tiyendetsa bwanji. Chifukwa tikudziwa zimene zinachitika apapa. Ife sitinakambe zambiri koma we know what happened. Tikufuna tidziyang'aneso tokha imene muchizungu amati introspection. Kodi ndi malessons anji amene tingachitereni. Ife tilimba ife ndife chipani chokhazikika. Members athu aneneratu sikuti achoka. Mutati mwakhale pasi muone pano we are still chipani cha mphamvu. Tilimba chifukwa tili kumudzi. Tilimba chifukwa choti ife Congress ili muntima. Congress sikuti timalipidwa ndipo sitidalira kupita kuboma kuti tithawe kuika pa mipando. Ife tilimba chifukwa choti mtati muona wawo angotenga osama Baron Tumba kumakapatsa mipando. Tilimba chifukwa Malawi akuona zikuchitika zimene analonjezedwa azionaso okhapo mpano kuti 1 month yatha kulibe chachitika ndipo kumene akupita kwakhala akulirabe. Tilimba chifukwa choti zimene anthu mumanamizidwa muziona nokha kuti izi ndi zabodza. Tilimba ifa chifukwa chakuti mu district iliyonse achitukuko Achakwera naika chitukuko. Dziko lino lasanaoneko cancer center ikutsengulidwa. Dziko lasanaone misewu yoyikidwa popanda tsankho. Dziko lino lasanaone mtsogolera amene sasankha anthu. Nthawi yoti anthu ati albino kumakhala ali safe. Tilimba chifukwa ife timayima pa chilungamo. Sitigula munthu. Sitinama sitibe tsankho. Tilimba ife talowa mboma sitinangoyichotsa munthu ake South Central Region kuti achoke pa ntchito kulembedwa ntchito amene amachokera anthu kwathu. Tilimba kuleta Malawi akuti awa akabwerera aliyesa akagwira ntchito. Mwati inu simunama ngati chipani cha MCP kapena mukunena ngati munthu? Kunena monga chipani kuti ife timanena chilungamo mmene chinthu chilili. Pano tindabwera zakamba za chipano tatiza. Taonapo anthu angapo akutuluka ku chipaniko. Dzuloli tinaona ndithu kalata ina kuchokera kwa Esther Kathumba kuti achoka ndithu ku chipaniko. Enanso mbuyomu achokaponso ku chipaniko. Komanso tikumaona ena kumalankhula kumanena kuti ayi koma tagwa chifukwa cha izi nkumakolana ndithu mkati momwemo kumanena kuti ayi ndi chifukwa chawa ndi chifukwa chawa. Ubale ndi wotani pakati panu ku chipaniko? Mwati mumanena zoona timafuna mutuze zoona kuti ubale wanu ndi wotani. Meeting inachitika dzuloyo mkatikati mwanumo mwaona kuti ubale wanu ndi wotani. Uli bwino? Ndikuyankheni and mene mwatsindikira inu kuti timanena zoona ndikuuzani nothing but choona. Dzulo takumana executive committee yathu tilipo 85 or slightly above. Out of that
kwatuluka munthu mmodzi. Ndengati munthu mmodzi angatanthauze kuti Congress angakuifuna ndesingizoti masamu ake ndantondo wanji. Out of that 99% yapanga pledge kuti chipani nchomwechi mtsogoleri ndiye mwenye. Ndine ndikuze pano I say without fear of any contradiction, ife we are intact. Muntu ngati wachoka mmodzi wina mtatu panopa mtati muwerenge makati amalandira sangakwane zini manjano osawiri. Chipani ichi chilina members ngati tili 20 million. Membership ya Malawi Congress Party is at least 3/4 of that. Ndengati anthu atatu 5 anena kuti achoka wina akakanena kuti setilimba akuluakulu ichi nchipani chokhazikika sichakubanja sichamubriefcase akanyamuka munthu ali ndi ufulu wochoka koma dzulo mene Kathumba amatuluka mudziwe kuti out of 199 amanena kuti ife ndachakwera ndipo ndifa Congress. Ndiye ndikuuzeni pano ife sikuti tilimba kokha tilimba ndipo tikubwerera mboma 2030. Ndikukuuzani tizoona. Tinaona ena kuchipaniko atalemba kalata a Alex Major kuti akufuna zoti ngati mamembala achipani iwo mukalata amanatero kuti kutachitika ndithu msonkhanonso osankha adindo mwamsanga. Kalata iyi yakupezani ndipo dzulo munakambirana za nkhani imeneyi kumene mumakambirana. Choyamba nditsindike kuti kalata tinaipeza ndipo sinabwere dzulo inabwera pakanthawi ndipo mwandondomeko yake tinasaina. Chomvetsa chisoni akandika kalata kolemba munthu ka personal Malawi Congress Party National Executive si yanka personal letters. Alex Major zimene anapanga zomvetsa chisoni fanana kuti ayankhula ndi ma district chairman ayankhula ndi ma regional chairman. Ma regional chairman onsewo akana kuti sakuzidziwa, ma district chairman akukana. Ndei manager ndi personal view and Alex Major is allowed to have a personal opinion. Koma sitingakhale pano ndikupa reduce Malawi Congress Party to ma views za munthu mmodzi. Ichi ndi chipani ndibwerezi. Not Alex Major angati khazike pasi anthu akulu tosefe tikakhale pasi ma views za munthu mmodzi. Ndikumpanga challenge pano atulutse ma district chairman amene anavomera zimenezo. Dzulo onse anena kuti wawo ndichakwera. Ndei inu kuma musico mukamakhala nkumatenga opinion ya munthu wotanayimira independent is not even a Malawi Congress Party member. Tiye ndikhale ndizokamba amalawi tikunjako akufuna isandale dzikamba nkhani ya fertilizer nkhani ya chakudya osati nkhani ya kalavuleta kolembedwa ndi wina wake on their personal capacity. National executive ili ndi zochita tikufuna tikhale pano mvula ndi ikugwayi tikambirane zoti titani amalawi athe kulima osati Major atichakuti teli makafuna kala teke akaiko nyumba kwake mwakambirana kuti mupitirire mmene zililimu simukuchitisanso msonkhano wina uli wonse anytime sitingapanga agenda sizinafika ndi pa agenda pomwe because sizinachoke mchipani ndi maganizo a munthu iye pamene akufuna uyu ngati afuna kupeza apeze pen pal atembera mzaka atiyankana osati Malawi Congress Party ife ndi chipani chokhazikika. We don't have time yokamba zinthu zimene munthu waganiza in your personal capacity. Tisunte pamenepo tipereke mpata kudziwa kulibe za convention tikupanga zachakwera mpaka na 2030 tukalowa mboma anatilowesa 2019 akatilowetsanso 2030. 2030 azaimenso ndomwe wachakwera kuyima kuchokera ku chipani cha Malawi Congress. Ife mandate yawo it's up to 2029 andi dzulo tosa amene tinali mu neki ma regional chair ma directors tikuti watu ndichakwera ndimetanena amene ali ndi maganizo ake akaipeze Congress ya iyeyo azikapanga zimenezo koma na iyiyi yakamuzi imene inasidwa manja mwachakwerayi ikuti watu ndichakwera izi zawina kulemba pa WhatsApp kadi chani pesa ngamfuna uyembere kuti zibwenzi tanu it's okay koma ife as a party and ine ndimayankhulira chipani chikuti watu ndichakwera tiapa seso mpata nthawi inake Alex Major kuti akhoza kuyankhapo pa nkhani imeneyo koma pakadali pano ndimafuna tipite ku nkhani ina yokhuzana ndi leader of opposition. Mwakambirana zotani kumeneko chifukwa kukutuluka ndithu mayina ambiri taona ambiri mwakambirana zotani pa nkhani ya leader of opposition. Nkhani ya leader of opposition inakambidwadi pamodzi ndi nkhani ya speaker tinene kuti nkhani ya mene chipani cha Congress chimene chikhale chikuti mbina parliament chiendere tudziwa kuti amalawi akudalira Malawi Congress Party kuti dzipereka imene amati oversight kapena kuonetsetsa kuti zimene zikuchitika mu dziko zikuyenda bwino. Ndenkhani tinakambirana ndipo tagwirizana
kuti ku parliament tipititse munthu amene ali ndi ma qualifications okwanira kuti akhale woyankhulira woyendetsa uspika. Mwaona Malawi Congress Party inakupatsani Mai Gotani Hara, inakupatsanipo Msowoya, ndi anthu oti akakhala pa mpando maspika ochoka ku Congress zinthu zimayenda. Ndiye chimene tagwirizana dzero choti ife tipanga field anthu pa ma positions onse. Mukumbukire kuti last time tinatenga uspika tili ku opposition, so we are going to do the same. Tipitako going to compete ngati ku parliament akusewera team anthu 11 ife tukaika 22 including upper substitution. In terms of maina siti natulutse maina anthu bana akupanga express koma muchipani tili ndi ndondomeko amene timachitira amene anene kuti ainire pakuti ndi ndani pampando monga mipando ya leader of opposition chipani chese chili ndondomeko yake ife kwathu anene ndi president. So chimene tagwirizana as national executive ndichoti tikufuna anthu amene wakhala ama qualities okwanira. Number 1, anthu Malawi Congress Party bona fide odziwa ngoja zinaye high five kuti imatani akhala anthu oti akugwira ntchito ndi chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party bwinobwino. Tanenanso kuti tipange field ma positions onse and anthu awakhale ophunzira mokwanira. Ife sitikupatsani speaker munthu oti akuthawa kumangidwa kapena alibe mapepala ayi. Tikupatsani ma speaker amene ali qualified ndipo amene apange deliver ngati mene mwaonera nyumba ya malamulo yaendera mbuyomu. Tagwirizananso kuti pa leader of opposition papezeke munthu amene adziwe kuluzanitsa Congress ili parliament dimene ili kunja akuonetsetsa kuti mmene ayendetsere zinthu as a leader of opposition zionetsetse kuti Malawi Congress Party kalowe mboma. Ndedzulo sitinapereke maina awa mukumva ndikudziwa kuti kukunenedwa kuti wakuti watere wakuti watero koma ku Malawi Congress Party timayendera discipline dzina tipereka kuchoka kuchipani padakali pano tangogwirizana kuti tipereke maina awa anthu ama qualities awa ndipo kuti ma committee akuyang'ana izi a president akhala akundidziwitsa ine monga oyankhulira chipani ndidzakudziwitsani. Chabwino tathokoza kwambiri Dr. Jesse Kabwira. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.